Ye Nensok TV Oboroso Bumugusi. Mwanjumu rigereria hobutuko nobo 15 na kabere mutinyo 5 na kabere mwaka bwechiri bubere 25 ne mona gukwandira ndonsi asore karibu sana heigane mesa ya mayakurwa ensoko ensa eyamo nchenkoro kwa Clinton Ndigi haseri bagari ya Barnabas Ondari na Felistas Kabendi apto chikobwatira na kurasa studio ya kabere kwene kyamero gine chibichango chara senchirengia tukosabiro karanse ko benento kurbono wika omwerio na ya negatia to kwariga ndrete botko bwarero. Kiama kia UDA gianchiranira machibyo bochorio bokense mu bunge ya Olkalau hasiba borire bananchi bagendera kwene kiomorembe. So Jubilee lost heavily a seat they were holding. They almost had no chance of defending it. UDA had a chance of recouping it. Disciplining children in the society are very individual. Yakire sawa ibuli. So moibuli ndiko se neiba nenyora mwana ndoko genda bube. Jeteyo bakomogora. Oyo kabero morokyo monene Joseph Makori okwanire ngana yugo samba wechi skuru imeyense asa tebire no kuburo wechimbwa chingia hasegati aborokiwa. Yo bimabwaito n'abagusi twana komanyanga chisegi ko rwanu chire cyumu igaiga twana ko waranzenge umu. Abego mokonyi bo murebu ikyama Jubilee Fred Matiangi hogikeire chiburaburu imiagusi kinga kikira naso mwiga wa matanga yo komwene Vincent Osiemo mapinduzi osiriti obagima bwa ya sachiburaburu negatiwe nsema ya Keumbu. Karibu sana mwanchumo rigereria bona obutukubwara tugochakana roboti rokubwatia ritukiri morioka yaitire maiga y'abananchi bense mu bunge ya Olkalau gukora obochori na kumochora omubungo obo umuyo wetera sekiama ya DCP Douglas Kamau nigo bono abaraibe kiama kia UDA bakorwo no morikyo monene bw'ikiama kyo Hassan Omar baesokirie na gwanjira na machibu y'obochori obo hasebono batebire okugania kwa bantu ba Olkalau wika kunyara ko bakugosikwa Hassan nigo bono amochirie umurai w'ikiama kyo ya DCP Rigathi Gachagua satebire chi campaign chiae nigo chibwate chinkwana chogosegeta abakenya mulikitoli net nyambana nwarenga sensemeyo robotiro chere wikira gukwana nabariki bamangana amaya emambya yeritkoria rero no moriki omonene bwekiama kya UDA Hassan Omar ase atebire nonye amachibu yobochori obwo tarenge no kugania kwabo nigo bayanchiranire na kugania omorembe oenekiwe imeyense asatebire siasa yense ya Kenya yachire ebirengo bindi. This one we did not emerge victorious, but it shows you that there is a shifting architecture of national politics, that former strongholds have become battlegrounds and former battlegrounds have become the strongest of holds, and therefore part of that is the reality of politics. We will move on this one, on this loss, and also now prepare for the next election cycle, which is the general elections next year in August. Chinga kiechecho boigo oenekeirie abamenyi ba Olkalau nigo bagochia konyora amagenderero alionsi konye eserekari ya chakire. Na tutamaliza zile projects zilianzishwa na zile ambazo zilikuwa zimeanza kabla hapo kama za railway nini zitaendelea kufanya. Hatuna uhasama na mtu. Those are Kenyans like every Kenyan. Ilikuwa wamefikiwa na election and we did what we needed to do within an election cycle. Nonye nabo otogire ekiombe kyobochori ne chimbebe IEBC ase egasiengia baenekirie aseboigo aboriri bari bakwamereria serikali wancherana amachibu yobochori ekerari mamincha no kugania kwabo. Is to congratulate the IEBC. You did a stellar job. You held us all to account. You let the popular will of the people of Kenya prevail. You ignored
the title holder of press conferences. The same IBC granted us victories that they rejected in 9 major by-elections that we've had. Sisi, as UDA, we will either not zone out or leave out or exclude anyone from our politics, and we will not zone out or leave out any part of this country to our competitors. So hata Toska bosi mancho murgeria sorbo tironde habarai kurwa sorbo ngorogusi bakoro na Dr. Fred Matiang'i niko bano baikira na sense moya Keumbu akugikeria hega korekia bwangoiga hase homusao yo mwa hasireta Vincent Osiemo umanyekaine buna mapinduzi hasirete obogima bwae chinga kichetaru yege mialinda mwananchi meoro ngorogusi bagokwana niko bono bagandire umurembe onekiwe abigo botweruru ko bachingaki bose chingaki abakwandira abose chingaki abarwandire au bagendrete konyara koba bakoria ebirogo au muri kito Frida Kirobono warenga sensemeyo robotiro ya senchira yubikira Egemi ekwamereria serikali nigo yaragwa na Dr. Fred Matiang'i amona abaraibande korwa sorgongo rwa Busi na gwikirana a sensemo ya Keumbu nyari bari chache eriko gikeria ebikoro bya bantu goitwa chingaki cha siasa bagokwana nigo bamochia chibura buru echichene kigwa asensemeyo na koirera cha Osiemo yo manyikanite buna mapinduzi bosiria obugima bwaye Akite iyo yobogima bwaito buna bagusi twana komanyanga chisegi korwanu chire Keumbu igaiga twana ko bwanache Keumbu twana gotwara obokaya yubo n'abantu babaje kwatwa magana Keumbu Kagokwana Dr. Fred Matiang'i ni gaburi abarayikwenekia amasikani chingaki bakorigia chikura aseneke buna siasa ya Kenya yaonchereire na kugania omugusi kwenekia obomo Chikura ne yaki ya opo chikura bai lakini chikura na masikani no bwanchani na kozika bantu baito bagusi obana ni Iyo okore bindebi igemata ke tokora ya gwatana n'abantu baito bakonyara imbarigendo engeje kabire naenda bagusi tito wancha twatana nekane wancha twatana nekane abagusi go togotere namo 20p oise korora mangana abeire iga nonye kware korora igoro koru Olkalau Boigo nigo bamwinyora mapinduzi na kugikiria bororo egekorekyo na boigo gusaba okwabera asensemo ya Keumbu. Tunatoka hapa leo kwenda kushika yule kijana ambaye alikufa kwa sababu ya hii maneno. Iwe leo ndio siku ya mwisho ya kuongea mambo ya goons na mambo ya tuko kwa chama moja sawa, sisi ni demokrasia. Hata kama wewe unataka kuunga mkono serikali sawa, hiyo ni haki yako ya kidemokrasia, lakini kumwaga damu hapana. Achira ekiagere tukiaba asema ikatukone tutugwetageria mwana mani gatekire nitamani ona abagori tusabo kwa bela sabadwa patulori manchiro sababo aberuko Nigo bono abarayabo bamwa okoboko Dr. Fred Matiang'i asiganga yaye yokurigikirwo kyoburayi wense na kogania omorembe koenekegwa nyama nana abatebeti kare chikureji cha ontoreji umwana oyo iga nerenji nabayige pamoja na watu wa mito wa Keumbu uyonoro muchito marina she kaunti ya Kisii tuwe togeria Kerubo Frida Ensoko TV Tukuskabusia sorbo tirono mwancho murigereria habarai bensemo ya linda mwananchi abubara babwatani be kama gya ODM niko bono be atananire kurwa sekia mekyo
nigagocha ritukeri morioka maega ya monogeri we bunge ya Senate kumurusia omosenata we county ya Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna asiri bagario mokonyi bumuraibo barabakase bunge ya Senate na boigori bagaria ekwego mosenata we county ya Migori Eddie Okech nigo bona barayabo bono batebire tibabwati bwa matebunde bwensi ne kiama gya ODM hase batebire amatuka bwangwega nigo bagochia kobeka tene ni emeroberio yabo ya gesiasa sebo igo bairari bagerio na gwakira mbuya mono na boigo kogokera hobo buiwe kiama kia DCP hase obachori bakabwana getiwense moye bunge ya Olkalau. We have been working very hard to save this party, but clearly the party is now under the firm grip of one William Samoei Ruto. Key meetings of the party are now being held in State House, including the recent one which planned to remove Senator Sifuna from his position in the Senate. So we want to announce today that we have lost the fight to protect the soul of ODM party. This team has decided that we need a better country. We want a country that follows the rule of law, a country that can feed itself, a country that will stop the corruption, a country that stops favoritism and many, many other issues which make my brother Sifuna say that we need to fix the software. The DCP party, my brother Senator Methu, he has done a fantastic job in the campaigns we all followed, and the people of Olkalau for resisting all those temptations and coming out to make their voices heard. Congratulations to Sami Kamau, who has been elected the Olkalau Member of Parliament, and we hope that the whole country knows and can see now that that is going to be the same case in 2022. So 27. Jubilee tanyora tichukura Central doesn't mean ngaigegere party useless. Asenaro Jubilee ochikokora ochikotokonya. Asenaro Lindo Mwananchi ochikotokonya. Asenaro party ya Kalonzo Musyoka ochikotokonya. Otole nyombem. So to me, DCP kobwa yalingegende kiasane kiwae because opposition bono egasigokora tuli. Tolani kuruege ntukiabete kuna ba serikali yaje tena na maaki bako abantu paka chipiro bako begera abantu chika cylinder umuntu gare kwa gusiringi 10,000 abantu bakalie binte bagakora chikura bagaka buno togote bautande muina igane hoteli muina igane gastogokora. Toska usia sorobotino no mwanchumo rigereria oyo kabero morokyo monene Joseph Makori nigo bono akwanire hengana yugo sambo gwechi skuru iyo gandrete konekiwa imeyensi ya Kenya hasa tebire buna niga konekiwa kubwatakana no kuboro kwebirango byo kwena na chimbwa chingia uchi asabarokiwa ka ukona sensemo ya Kenya igotoka sensemo ye bunge abo machoge bora bwe county ya Kisii. Makori niga mentire gote babuna obutumikiwa mariogo yogo tindi asigati abarokiwa na boigo abayibori bonsi gotachamo na kukorera abana babo asebo kwa ukuboro gwechimbwa chingia negati yebikore biri bikorera abarokiwa gosamba chiskuru mulikita Polinari Sakama na mange chinga kigati chiskuru imeyense ya Kenya chigenderete konekiwa kuya nigolita ya disine principal Joseph Makori kwanerigati yebirenga biri bikorera abarokyo gusamba chiskuru asate biri bunegati yekerenge kenene no kubura gwe discipline egati ya abarokiwa chiskuru chitu chabere chiko sambuna abana and they will attribute with a variety of reasons. Ekemo, very major, is indiscipline. I can say indiscipline from society. I can give some kind of comparison as a society academia bono. Again, to what kare into a what corrective responsibility as a society to discipline abana. Hii aruro bono. Disciplining children in the society are very individual. Ya kile sawa ibuli. So moibuli yende usene ibane nyoro mwana ndoko genda bube. Jate yo bakomogora because ibuli iworera isi sana kuiro muhimu eneibe iko team. Boigo gutabwatira negati ya baibuli bonsi asokolera abana babo no kubuneka gwechinka negati yekerenga kende absent parenting ina gendo kende kya biri unoise kugenda wa chiskuru bono iga yokonyora kera abana bakoro na barangiriwa class conferences abana baro abantu baro abange nabangina
na kumainga discipline in most cases abana mbatagete the figure fathers in their homes abana abange banka babwate with the broken homes for example mbabwate ndoko can finish the businesses in their homes ekero mwana gwata finish the business for example abwata ange nyinge esabo chikonye explode ne school obo tumekibwa mariogo yo gutindia buna marua nenya sore boigo ni gobuguchangira borkigo bari bagotumeka gusamba chiskuru igero school ya 300 yani ya 3000 kids abana barasamba school mba with 50 the rest of the children na bana bantu bako bakohast into the system because of what peer pressure abantu basamba school bari 20 na 20 aba these are co-addicts benya sole bitumbatu erekwenekia bune bikore bige bigusamba go chiskuru ngo kyabire ebinabigatiye bintu bibwenerete kurigererigwa buna gutumanya makori our programs in school the cultural practices buna bona oral literature jagasomi kukara abana bamanyimika ne menge nedakere koba emphasized in school these drugs na kada yale goja with a way yoko ensure that these drugs are controlled in the villages. The administrations from the grassroots bare koba bantaba kon ba change systems yoko monitor maliyogaya abana bare ko very school again the government should get a koba very progressive na ende get a ko korua with the seriousness it deserves elinde abana bakumanyanga gusamba kubuguri kibiriti obyo negendeke ko reporteri getaseni Gensoko TV Nchete tana Porinaris Akama Memoro morikito Apollinaris Akama tugusikabosio mwanchumo rigereria serikali ya kaunti ya Nyamira ikoragwo no mugavana bwe kaunti yo Amos Nyaribo kubwatarana na kiombe ya Safaricom M-Pesa Foundation niko ritukoria rero baigoire bene chinyomba choboraro chekerero cyaborokiwa abanyaruka na boigo abamurabe school ya secondary ya Riomego egotoka se wodi ya Magwagwa ebunge ya North Mugirango echo kirache kubogoria aborokiwa abamura n'abanyaruka gwika chiminye ase cyatumekwa chibesa shilingi 1,35 ni kiombe cyo gwikirania obwagachobo bagokwana hekerekyo ni gobono omwarimu omonene omugavana bwe county ya Nyamira negati aborokiwa bali banyora koba bakonyora obokonyo bwo bagokeire obokonyo bwo na koria eira yogocha kobeka omokya Yeka hapo kwa Ocha atuli njwe and he redeemed us back to God. Elina gato Three, two, one. Na jeta se M-Pesa Foundation wagaja utwagaja chidomo skuru chidomo jina chi aerire ibere eyabana abanyaruka 200 na abana abamura 200 igore rotoja uchigura kirasmi raiya katoreta towakera M-Pesa Foundation. Asante sana na watu waendelee kutumia Safaricom na M-Pesa. Asante, si mnaona wanasaidia? Yes. Wako tayari na 3 projects ongoing. Skuru te waji domne yabona. Ense me yense. Igo atoja na rama gendero. Ama gendero tadi andos. Noko na komenta. Obomanyi obuya na abana banyore nafasi ingia basome bitabu baeta matemwa baje watokonya baje watagishi nafasi yaita mambi. Today we are here in Nyamira and we're really happy to be in this school today, and what we have done so from a Safaricom Foundation perspective, we have 3 pillars. We do education, we do health, and we do entrepreneurship as well. So today we are focused on the pillar of education, and what we did, we decided to construct the 2 dormitories. It has costed 35 million Kenya shillings to do the 2 dormitories. We will be able to house 400 students, 1 for the girls, 1 for the boys, and these are the citizens of the future.
And now the students are going to live in a very conducive environment which we enhance learning. We are very proud of Safaricom Foundation. We are proud because of our governor, His Excellency Amos Nyaribo, because he contacted the Safaricom people. Let us go, our parents are very happy. We are on behalf of the board of management. We are humbled. God bless you, and we look forward to future partnership. Back there, we once had population pressure, and for now, we have sufficient dormitory and we have enough beds to lay our heads on. And we also promise that we will work extra hard to make them proud for this far they have brought us. Mwancho murigeria abono to ika umweria sense mega entangani korende to skare to go siume chiduka ka sense moya kabere to koirana ase kagetere getambe to gandra go sanga manke Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete nambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyuria ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Mrena nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya.
Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakirari tuko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokomerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko omocha Eje Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Karibu sana mwancho murigaria sensemega ya kabere mesema ya kuru ensoko ensa AM bia muna soko ndrago sangana into jida kemeronge bere na isano na isato chia butokire igoro ensa AM tuska bosio mugavana bwe county ya Nyamira Mheshimiwa Amos Nyaribo niko bono amochiria bamiria baye aba bere bagotebanga Nyamira mirimoteyo asate bire ekere kigani gagendrete konekia emerobiri ase chinsemo kakwana ase school ya secondary ya Omego yegi Adventista igotoka ase ward ya Magwagwe bunge ya North Mugirango ekero kuigorwa chinyomba choboraro chinye chiaboroki wa sensemeyo asoko bwaterana ase serikali county ya Nyamira ni kiombe kya M-Pesa Foundation yaliboni ko bona atebire nigemero birie bekire yogosira chisemi obochenu chipara negatia magendrando mange tayari naweka rasipandi kawaka 100 million this month hii kufika 15 August nitaweka 200 million. Hiyo ni fani kusema kwamba hakuna dawa inakosa hospitali yoyote. Ikikosa wanaweka order, Nyamira sio mbali, kama ni emergency inakuja na drone inaangusha hapa. Kama ni ingine ya malaria, diabetes, blood pressure, zote tuko na madawa hiyo na tumeweka mipango ambao itafanya madawa isikose at one time. Mambo ya masomo ya ICT tumeweka nguvu. Simulisikia watoto wanakunywa uchi? Iko nani ameona? Inua mkono kama umeona wakikunywa uchi. Nilipoleta uchi Oktoba mwaka jana, watu walikuwa wanasema uchi haitakikani shuleni, lakini hakujua hiyo ni uchi iko na madini, inasaidia mtoto ile kwao iko kuwa na chakula jioni, akuje shule ndiye apate uchi, in the process asome. Wakati tulianza mpaka saa hii watoto walikuwa 30,000. Saa hii vile naongea wamekuwa 34,000.
Si unaona iko wengine walikuwa msituni, si tumewasaidia, hawangesoma lakini sasa watasoma. Kwa hiyo primary, nursery tumeanza digital learning. Tuko na wanasete nyingine inaitwa Yedu, tumepartner, tumeanza kufika tamu hii ilikuwa 220. Lakini kuanzia tamu hii tutafanya shule zote 410. Tusko bose mwancho muregeria sorobot rondero kubwatikana siasa niko bono yokorie karugo kibu governor county ya Nyamira engineer James Kemoni hagendrero ko mocho bokora ribwe county ya Nyamira asate bero wikira boni gama gendro nigo atrane kigwa nigaringe ko yakwana igari tukoria rero ekerekera na somo igabo matanga oyene kigwa hase ensemo ya kiginga hebunge ya borabu ase county ya Nyamira saboria bagusi bagendro gusira baraiba marro asoba chorio bonne bori bosi umwako gocho takorere mwanyagetinge abantu ba Minto, abantu ba Kiginga, abantu ba Nyamira, ono mwana ino kurige kero ky'omugabana witera enyumba ya Jubilee. Akoro kwinjira James Kemoni na nateba gatube tobe enyumba ye mamo ingakenye nintu toruwane twegene tena ntoramori tangani. Nari toranyore go skumintu negesa kukya mwanyagetinge. Ngomwe gwete ndomateba. Nanda mokwira na nkaga kati moroje mono tokare kokorerwe gas edito wenda kokorerwe yake tano ya edire ndo chinye gitari ko be kujire ndo je barabara ngoro surujire lakini renda we imetinye tagetane tigarete etano mondo na kore gas tembe sudie ere ntama badiko Nyamira ere ndo boramu Nyamira esika Nyamira igambe na Nyamira ngotingo kuana mange abaremi ao bekemeri gechae nigo bono bairire hegetambokero nabo igo koiraneria buya ekiombe keria kego kebusege kurigeria mangana aringete kemeri gechae ga Kenya gia Tea Board of Kenya aniga gocha kubwatakana n'ichinga ky'abaremi babeire bakonacho ekiro heyemo hasekera egunia yechae erio muremi hakorenga buna eria nigo ebwate rimi egento boigo ekiombe kyo gia Tea Board of Kenya kianya rekoba ge koira ekiara chi factory chechae boigo kubachika buna okuna choku nigo gokogenda bamincha nekerenga kyo muremi egento twakeire lisirika likoro ku KDDA twali yakeire mbya mono asengecho warusirie ebintu birikonya tokurira abantu bali bakoro kusonia ya mosoni 10 twakonyire gisoni cyose kenyengima goikarera mu manyana ye itibo naro yale ngabansirisi wokorera amaje lakini bona abantu bakanyengima bakonyekire ekara abantu bakonyekengima ngiyo kara ntoko tubweke ginga tutalika kujisiringi ibere kirikyateba tuna KDDA kenyengima na endo kukumi mono epoti mema na rego kana ngejicho gitakorwa lakini bono ase factory ko gutombe ere ambulera yanse yaye ere ruwete igarara ngabali nabangaini ntwense me yabali nintu akoria nsababu kya gutolira kibasi yeto ko January nduma ngana bagoteba ngabata ko mento mujenyo saba ntoyo kibasa cheto batoya ko January onye mbago to kana to ko ikara sato tingo sie katole go pime cha ngo sie katole ji Tundubali Jones ase bone roji so ni tani ko Nyamira yoke roji ngoroimi ase ngejo ndio tokolizwa basibwa kile miaka abatara kitaba kujanga ngoto chenji bale bamanya ko takolige bisiri bire bikaba ko tindeka Mancho muregeria nara yu asenchira yobo ikirano asemesa ema yakoro ensoko ensa emo gendra gutwara borigeri obuyase miroberia gendra ta sembeo gekoraga chinsa isatorande inchikore nakaiga tusanga asenchira yobo ikirano nchenkoro kwa Clinton Ndigi seribaga ya Felistas Kabende na Barnabas Sondari toko ndoga ndagutwara borigeri obya
Eje Nensoko TV.